okupite se! Danas imamo posla na mostu, zato krenite na posao, a ja ću doći za nekoliko minuta. Vrijeme je za spavanac. Naći ću udoban kutak. Ima... Ljeni Štrumfe, kuda si krenuo? Ja, idem... Vraćaj se i radi kao i ostali. Da, Papa Štrumf. O, ti Štrumfovi, izmore me. Bog Hrga, kako ide? Ma, odlično, Papa Štrumf. Možeš li mi dodati lopatu? Izvoli. Čija li je ovo lopata? Juhu, Papa Štrumf, sviđa ti se? Sama sam izabrala boju. Otvorenih ili zatvorenih očiju? Jako smiješno, Papa Štrumfe. Ja uvijek kažem, Papa Štrumf je strašno zabavan Štrumf. Moji živci neće još dugo izdržati. Ljeni Štrumfe, otiđi u šumu po drva. Puno drva i to brzo! Zašto su ovi Štrumfovi tako naporni? Ja već Štrumfa ludim od njih. Moje prvo drvo. Obriši mušice, ajde. Nestani, odlazi, ajde, bježi. Ugrizlo me. Što se događa? Što je... Krap, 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 krap. Taj se Ljeni stvarno ne žuri s povratkom. Vjerojatno zabušava, Papa Štrumfe. I Nema veze, Lumen, idi i pronađi ga! Da, Papa Štrumfe. Ljeni, gdje si? Knap. Knap, knap, knap. Papa Štrumfe, Papa Štrumfe. Knap, knap, knap. Pronašao sam Ljenoga, ali je ljubičasti govori Knap. Ljeni uvijek govori gluposti. Ovako, Knap! Joj! Ovo je strašno, Ljenoga je ugrizla ljubičasta mušica. Ljubičasta mušica! Eno ga tamo! Knap, knap, knap. Krenuo je prema selu. Uhvatite ga! Uda! Zaustavite ga! Knap, knap, knap. Imamo ga! Jadan Ljeni, odvedite ga kući. Knap, knap. Zadnji put sam ovo vidio dok sam još bio mali Štrumfić, jedva 100 godina star, i ne mogu se sjetiti koji je lijek za to. Knap, knap. Moram pronaći lijek za jadnog Ljenoga. Jaj! Ljubičasti Štrumf me ugrizao! On... Blum, blum! Knap, knap! Knap, knap, knap! Knap, knap, knap! Knap, knap, knap! Knap, knap, knap! Štrumfa mi zarazno je. Moram pronaći lijek prije nego bude prekasno. Štrumfovi, pronašao sam lijek, ali da bi ga isprobao moramo uhvatiti ljubičastog Štrumfa. Oni su zarazni. Ima li dobrovoljaca? U redu, razdvojimo se i pretražimo svaki grm. Knap, knap! Ej, pronašao sam jednoga! Knap! Pomoć!
Lumen, nisam znala da si tako hrabar. A, Štrumfeto, to je sitnica. U redu, počnimo. Majstore, uštipni ga za rep. Još je ljubičast. Brzo ga odvežite i u krevet s njim. Jadan Štrumf. Da ti uništi apetit. Ugrizao me! Ugrizao me! Evo, grap! Spasite me! Papa Štrumf! Grap! Ovo je katastrofa. Moramo pronaći novi lijek. Štrumfovi, nadam se da će im ovo pomoći. Opet trebam dobrovoljce za... O, dogovoreno. Ti i ti ste izabrani. A sada Štrumf! Da, Papa Štrumfe! Dobar posao, Štrumfovi. A sad novi lijek. Pazi! Štrumfovi, moji lijekovi ne djeluju, a vremena je sve manje. 15 štrumfova je zaraženo. A s ovim 16. 17. Treba ih što prije izliječiti. Naša zadnja šansa je uhvatiti ljubičastu mušicu. Preko nje možemo doći do lijeka. A sad svi u akciju. O ne, još jedan. Uhvatili smo ljubičastu mušicu. Uhvatili smo ju. Aha, pronašao sam je. Imam te. Hej, spusti me! Pomoć! Pomoć! Sve sam pokušao, ništa nije upalilo. Daću joj malo štrumfnog cvijeta i odmoriti se. Eureka! Poplavila je! To je lijek! Štrumfni cvijet! Brzo, štrumfovi, skupite sve štrumfne cvjetove i to štrumfno! Knap, knap! Knap, knap, knap! Dobar posao! Lijek je spreman! Kad vam ponestane, napunite iz ove posude. Papa Štrumf! O, Papa Štrumf, pogledaj! Ljubičasti dolaze! Napad! Mjehovi spremni! Ciljaj! Pali! Joj, što se dogodilo? Lijeni, pazi! Nema predaje! Knap! Au! Knap, knap, knap! Ne predajte se, moji maleni! Štrumfovi, gdje ste? Štrumfami, samo sam ja ostao i ponestalo mi lijeka. Moram otići po još u laboratoriju. Knap, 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 knap! Knap, knap! Knap! Joj! O ne, sve je izgubljeno. Štrumfova neće više biti. Knap, knap!
Obećali smo! O, kako mi je drago što vas vidim! Nikada se više neću žaliti na moje male štrumfiće! Joj, kako vas sve volim! I mi tebe volimo, Papa Štrumfe! Grap, grap! Đenje! Grap, grap! Papa Štrumf je održao svoje obećanje. Uopće se nije žalio.